Բարև ձեզ, սիրելի հեռուստադիտողներ, ընդամենը մեկ շաբաթ, մեկ ամիս, մեկ ամիս եւ մեկ շաբաթ մնաց հունիսի 7-ի համապետական ընտրություններուն եւ մենք պիտի ականատես ըլլանք, ինչպես որ նախապես ես անձնապես ահազանգած էի, երբ Հայաստան կը գտնվէի եւ իմ նման բարեբախտաբար բազմաթիվ հրապարակախօսներ մինչեւ այսօր կ'ահազանգեն, ականատես պիտի ըլլանք դժբախտաբար այն ներխուժումին, որը կազմակերպված է Ռուսական Դաշնության եւ Հայաստանի եւ Ռուսաստանի եւ ինչպես նաեւ հիմա վերջերս ալ կիմանամ, սփիւռքեան տարբեր շրջաններու մէջ կազմակերպված իր խամաճիկներու կողմէ այն ներխուժումը, որը կը սպառնայ Հայաստանի Հանրապետության ինքնիշխանության եւ նաեւ կը սպառնայ սահմանադրության տապալումով, երբ մասսայական կաշառակտվությամբ գալիք համապետական ընտրությունները վտանգված են։ Մենք դիտենք երկու հատ կարճ տեսանյութ եւ շարունակենք մեր զրույցը։ Նախընտրական թեժ կրքեր եւ նոր ընտրակաշառքի վերաբերյալ հաղորդագրություններ։ Առանցքում Ուժեղ Հայաստանն է, որի առաջնորդը ամենօրյա ռեժիմով հայտարարում է, թե հաղթելու է, իսկ իշխող ուժն էլ զգուշացնում է կալուգացի օլիգարխի շտաբների բոլոր աշխատողները, որոնք ընտրակաշառք են բաժանում, հատ-հատ կձերբակալվեն։ Բացահայտվել են Ռուսաստանի Դաշնությունից Հայաստան խոշոր չափերի կանխիկ 72,6 միլիոն ռուսական ռուբլու ներկրման դեպքեր։ Ձերքը պրոբլեմ չունես Վարուժանը քոնն է մտք, ես գագրած Վարուժանին սարինեք, ասեմ որ գա, գալենք հետո ներիցը պատրաստ կլինենք։ Ինչպես տեսանք եւ իրազեկվեցանք, այն ահազանգները, որ բարձրացված էին մոտ 2 ամիս առաջ Հայաստանի մեջ, չափազանցված չէին, եւ մենք գործ ունենք ոչ միայն 5 միլիարդ դոլարի Ռուսաստանի կողմէ տրամադրված կաշառատվության համար միտված բյուջեի հետ, այլ նաև շատ ավելի, եւ դերակատարները, ինչպես որ կտեսնենք, բացահայտումները կարտացոլան, բազմաթիվ են Հայաստանէն ներս եւ նաև Սփիւռքի մեջ։ Ուրեմն նույն այս մարդիկը, ովքեր մեղսակից են Ռուսական Դաշնության հետ տապալելու հայկական ինքնիշխանությունը, նույն դերակատարներն են, որ 2020 թվի դեկտեմբերի ամսի վերջավորության ես բարձրաձայնած էի եւ իրենց լուսանկարները այն ժամանակ հրապարակած էի, ըսելով որ տեսեք ովքեր կը պահանջեն վարչապետ Փաշինյանի հրաժարականը։ Եւ հիմա էկրանի մեջը, ինչպես որ կտեսնենք, այդ հռչակավոր դերակատարներու շարքին են իհարկե նախկին նախագահները, հատկապես Ռոբերտ Քոչարյան եւ Սերժ Սարգսյան եւ իրենց անմիջական գլանակից Գարեգին Բ. Գդուչ Ներսեսյանը եւ նաեւ, ինչպես որ էկրանի ներքևի մասը կտեսնենք, Հայ բարեգործական ընդհանուր միության այն ժամանակվա օլիգարխ եւ մենատեր, այսպես կոչված նախագահ Պերճ Սեդրակյանը եւ Արշավիր Գյոնջյանի, Կանադայի այդ վատահամբավ այդ Ռամկավար Ազատական կուսակցության ռուսական թևին հետևորդ եւ ղեկավար, պետք է ասել, Արշավիր Գյոնջյանի անմիջական համագործակից, որ հիմա ոչ եւս է, Էդմոն Ազադյանը, եւ այս մարդիկը տասնյակներով հայկական վարժարաններ փակած են Սփիւռքի տարածքին եւ միլիարդավոր դոլարներու թալանչիության որպես հետևանք միլիարդավոր դոլարներ անհետացած են։ Այդ մասին քիչ մետք ավելի մանրամասն, եւ հիմա տեսեք, այս մարդիկը եւ իրենց անմիջական համագործակիցները կը պահանջեն վարչապետ Փաշինյանի հրաժարականը, այն ժամանակ կը պահանջեին, եւ հիմա կաշխատին ոգի բռին սահմանադրությունը տապալել լայնամասշտաբ կաշառատվության միջոցով, ինչպես որ տեսանյութի մեջը մենք ծանոթացանք։ Եւ անմիջական այս շրջանակի մոտիկ անձնավորությունը վերջերս Լոս Անջելեսի մեջ սկսած է իբրեւ թե սրտացավություն հայտնել Ստեփանագերդի մեջ հայ եկեղեցվո գազմաքանդումին, բնաջնջումին Ադրբեջանի կողմէ եւ այդ կվերաբերի Պարգեւ արքեպիսկոպոս Մարտիրոսյանին, որ Արցախի թեմակալ առաջնորդն էր։ Միասին դիտենք այս կարճ տեսանյութը եւ կշարունակենք։ 7 օր առաջ Ստեփանակերտում ազերիները քանդեցին Սուրբ Հակոբ մեր եկեղեցին։ Եթե այդքան սրտացավ էր Պարգեւ արքեպիսկոպոս, ինչու համար Արցախը թողեց եւ Ամերիկա գնաց։ Անշուշտ պնդումներ կան, որ իբրեւ թե առողջական խնդիրներ ունի, բայց քանի որ այդ մասին բազմաթիվ մարդիկ կասկած կարտահայտեն, ես պիտի առաջարկեի, որ Պարգեւ Սրբազանը ներկայանա այս հեռուստաստուդիո եւ իր պարզաբանումները ներկայացնէ մեր հեռուստադիտողներուն, բայց այստեղ շատ կարեւոր հանգամանք մը կայ։ Պարգեւ արքեպիսկոպոս Տերտերյան, Տերտերյան ըսի, ըստ երևույթին կապը այնքան սերտ պէտք է ըլլայ։ Պարգեւ արքեպիսկոպոս Մարտիրոսյան նոյն ձեւ, նոյն մշակոյթի հետեւորդը չէ, եւ նոյնպես, ինչպես մենք բազմիցս բացահայտումներ կատարած ենք եւ բարձրաձայնած ենք յօգուտ հանրութեան իրազեկվածութեան, Արցախի պատերազմի ժամանակ այս մարդիկը, գարեգինապաշտերը եւ ռսաստրուկները, ներառյալ նոյն ինքն Պարգեւ Սրբազանը եւ Ամերիկայի արևմտյան թեմի թեմակալ առաջնորդ Հովնան արքեպիսկոպոսը եւ անշուշտ Մոսկվայի տխրահռչակ Գարոն Ներսեսյան Եզրասը եւ իրենց նմանները միլիոնավոր դոլարներու, ասենք, հանգանակություն կատարած էին եւ այդ հանգանակություններուն հաշվետվություն չկա մինչեւ այսօր եւ փաստորեն մենք մինչեւ այսօր ճիշտ էինք, որովհետեւ մեր բարձրաձայնած մտահոգություններուն ոչ մեկ կերպ հանգստացնող եւ լուծում առաջադրող, ասենք, պարզաբանումներ չներկայացվեցան հանրության եւ այդ հանգանակության մասին, դրամահավաքի մասին այդ օրվա, այդ օրերու Նոր Օրը պէտք է կարդաք եւ տեսնեք ինչպիսի ճոխ գրառումներով, ասենք, հանրության կոչ կուղղվի, որ դրամահավաքի մասնակցին, բայց մինչեւ այսօր ըստ երևույթին դրամահավաքի հետ կապված ոչ մեկ հաշվետվություն։ Իսկ ինչ կվերաբերի դրամահավաքի եւ դրամասիրության հետ կապված այս մշակույթին, որ գարեգինապաշտ կլանը զարգացուցած է 1999 թվի հոկտեմբեր 27-ին սկսյալ, երբ բռնազավթվեցաւ այդ տխրահռչակ օրը, երբ պետության պաշտոնատարները գլխատվեցան, պետության ղեկավարությունը բնաջնջվեցաւ, նոյն օրը Ամենայն Հայոց Հայրապետության Սուրբ Աթոռը բռնազավթվեցաւ Գարեգին Բ. Կտրիչ Ներսեսյանի կողմէ եւ մենք բազմիցս ականատես եղանք եւ կշարունակենք ըլլալ դժբախտաբար դրամաշորթության ըստ այդ գարեգինապաշտ եւ ռսաստրուկ շրջանակի թալանչիական մշակույթին։ Այս մասին նորագույն զարգացումը Իսպանիային։ Պիտի առաջարկեի, որ իմ զրուցակիցը հայտնի հրապարակախոս պարոն Ոսկան Մխիթարյանը մեզ զեկուցե եւ երթանք առաջ։ Պարոն Չապարյան, հակառակ որ կփորձեմ հանդարտ խօսիլ, բայց ներքնապէս փոթորկած եմ եւ կարելի չէ չպոռթկալ ի տես այս խայտառակութեան։ Մինչեւ ո՞ւր պիտի հասնի այս աւազակապետութիւնը։ Տակաւին նոր կապի մէջ էի Մալագա քաղաքին հետ։ Մալագան Միջերկրականի եզերքին գեղեցիկ քաղաք մըն է Սպանիոյ մէջ։ Ուրեմն այդտեղի գաղութը մօտաւորապէս կը կազմէ 300-էն 350 հայ ընտանիքներ, որոնց մեծ մասը Հայաստանէն արտագաղթած են։ Այս գաղութը կազմակերպուած է այսօր, գնած են իրենց քրտնաթոր ջանքերով կաթողիկէ փոքրիկ եկեղեցի մը, ապա վերանորոգած են զայն եւ վերածած են հայկական եկեղեցի, որպէսզի հոգան այդ գաղութի հոգեւոր պէտքերը։ Այս առիթով դիմած են հայրապետական պատուիրակ Խաժակ արքեպիսկոպոս Պարսամեանին, որ իր նստավայրը ունի Վատիկանի մէջ։ Եկեղեցին պատրաստուելէ ետք դիմած են Խաժակ արքեպիսկոպոսին եւ Խաժակ արքեպիսկոպոս նամակ մը յղած է, այդ նամակը այսօր ունիմ իմ հեռախօսիս մէջ, շուտով պիտի խնդրեմ, որ պարոն Չապարեանը իր ազատ մամուլի մէջ հրատարակէ այդ խայտառակ նամակը։ Հետեւեալն է, սիրելիներ, որպէսզի ծանօթանաք։ Խաժակ արքեպիսկոպոս նամակ մը յղած է վարչութեան Մալագա քաղաքին, հայ համայնքին, ըսելով որ եթէ կը փափաքիք հայ եկեղեցական մը ունենալ ձեզի ծառայող, անպայման որ 150 հազար եուրօ իմ տրամադրութեանս տակ դնէք, որպէս ապահով եկամուտ գալիք քահանային։ Կրնաք երեւակայել, սիրելիներ։ Այդ նամակի մէջ յստակօրէն ըսուած է. պէտք է ապահովէք քահանային կեցութիւնը, պէտք է ապահովէք քահանային ինքնաշարժը, պէտք է ապահովէք քահանային ապահովագրութիւնը եւ այս բոլորը հետեւաբար պիտի արժեն 50 հազար եուրօ տարեկան, եւ որպէսզի Խաժակ արքեպիսկոպոս հանգիստ զգայ, ի յառաջագունէ կը պահանջէ 150 հազար եուրօ այդ եկեղեցիէն փոխանակ օգտակար ըլլալու։ Այս նամակի նախօրեակին բազմիցս այդ համայնքը խնդրած է, որ քահանայ մը ունենայ, ափսոս, որ այդ բոլորը չպատահեցան, որովհետեւ Խաժակ արքեպիսկոպոս Պարսամեանի պէս հլու հնազանդ չակերտներու մէջ արքեպիսկոպոս մը, որ ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ Գարեգին կաթողիկոսին խմբակին պատկանող աւազակներէն մէկը։ Շատ կը ցաւիմ ըսելու արքեպիսկոպոսին աւազակ մը, բայց որովհետեւ խումբը աւազակախումբ է, սիրելիներ, կողոպուտի ելած են, ժողովուրդը ձեզ կը կողոպտեն։ Երբ որ այդ կազմակերպեալ գաղութը Խաժակ արքեպիսկոպոսին ըսած է, որ կ'ուզենք, որ այս եկեղեցին գաք եւ օծէք, գիտէք ինչ պահանջած է Խաժակ արքեպիսկոպոս։ 50 հազար դոլար օծումի։ Այս երեւոյթը, տգեղ երեւոյթը ձեզի պէտք է յիշեցնէ նաեւ անցեալին այդ յայտարարութիւնը, որ մենք կատարեցինք եկեղեցւոյ մը մասին, որ կանգնուած էր գաղութին կողմէ եւ կը գտնուէր Ռուսաստանէն ներս, Մոսկուայի հարաւը, երբ որ դիմած էր այդ գաղութը Եզրաս արքեպիսկոպոսին, որ օրուայ առաջնորդն է Մոսկուայի մէջ, Եզրաս արքեպիսկոպոս 50 հազար դոլար պահանջած էր, որպէսզի այդ եկեղեցին օծէ։ Հիմա կը հասկնաք, սիրելիներ, ինչու կը պոռթկամ եւ կ'ըսեմ, որ աւազակախումբ է։ Կարելի չէ երեւակայել, որ հոգեւորականներ, որոնք ծունկի եկած են խորանի առջեւ, ուխտած են ծառայել, նախ աղքատութիւն ուխտած են ու ապա ուխտած են ծառայել եկեղեցւոյ ճամբով իրենց ժողովուրդին, դրամ կը պահանջեն աղօթքի համար։ Չի կարելի չպոռթկալ, սիրելիներ։ Մալական ինքզինք կազմակերպուած է, փոխանակ քաջալերելու, եկեղեցին օծելու համար Խաժակ արքեպիսկոպոս պահանջեց 50 հազար դոլար։ Չբաւեր, որ 150 հազար ի յառաջագունէ կը պահանջէ, որ քահանայ մը տրամադրէ, առաւել եւս 50 հազար դոլար կը պահանջէ, որպէսզի եկեղեցին օծէ։ Երբ վերջ պիտի գայ այս աւազակութեան։ Իրաւունք ունինք, դժբախտաբար մեզի ցաւ կը պատճառեն այս բոլորը։ Եկած է ժամանակը, սիրելի ժողովուրդ, որ ոտքի կանգնիք, բոլոր գաղութներէն ներս, հոն ուր որ կը տեսնէք թափանցիկութեան եւ հաշուետուութեան բացակայութիւն, պահանջեցէք, դուք էք եկեղեցին։ Այս կացութիւնը ինձ անմիջապէս կը յիշեցնէ նաեւ մեր այստեղի հոգեւոր տան վիճակը։ Բոլոր ծանօթ էք, շատ խօսած ենք այդ մասին, Գլենդելի Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ մասին, ինչպէս նաեւ Ափլենդի եկեղեցւոյ մասին։ Երբ որ Յովնան արքեպիսկոպոս իր օրհնութեամբ քաջալերեց Տէր Պետրոսին, որ այստեղի փոքրիկ գաղութը հրաւիրէ եւ եկեղեցի մը կազմակերպէ, կազմակերպելէն ետք մերժեց գալ օծելու եւ պահանջեց կալուածը։ Այսօր նոյնը կը պատահի Մալագայի մէջ, Խաժակ արքեպիսկոպոս ոչ միայն դրամ կը պահանջէ, այլ նաեւ կը պահանջէ, որ եկեղեցւոյ կալուածը Մայր Աթոռին փոխանցուի։ Այսօր գիտէք չէ, երկու եկեղեցի կայ, որուն մասին յաճախ կը խօսինք, ըլլայ Սուրբ Սարգիս եկեղեցին հոս Գլենդելի մէջ, ինչպէս նաեւ Սուրբ Խաչ եկեղեցին Ափլենդի մէջ, երկուքն ալ դժբախտաբար նոյն ճակատագրին հասան, որովհետեւ մեր եկեղեցւոյ մէջ փտածութիւնը ծայր առած գացած է։ Չկայ թափանցիկութիւն, չկայ հաշուետուութիւն, կայ կողոպուտ։ Արթուն մնացէք, սիրելի ժողովուրդ, մի թոյլ տաք, որ բարձրաստիճան հոգեւորականներ, կաթողիկոսէն սկսած, եպիսկոպոս, արքեպիսկոպոս կողոպտեն ձեր քրտինքով շահուած այդ լումաները, որ դրած էք ի խնդիր եկեղեցիներու կառուցման։ Եկեղեցին դուք էք, միշտ կը կրկնենք, դուք էք եկեղեցին եւ իրաւունք ունիք պահանջելու ձեր արդար իրաւունքը։ Նոյն այս մշակոյթը, ըստ երեւոյթին, պարոն Մխիթարեան, նաեւ դժբախտաբար տարածուած է Քանադայի շրջանը եւ Քանադայէն առաջ նաեւ Բուլղարիա։ Այսօրուայ Քանադայի տխրահռչակ թեմակալ առաջնորդ Հովակիմեանը, ըստ ձեր տեղեկութիւններուն, եթէ չեմ սխալիր, եւ բազմաթիւ այլ աղբիւրներու, նոյն այս Հովակիմեան կոչեցեալը Բուլղարիայի մէջ եկեղեցի շինարարութեան առթիւ կողոպուտ, թալան իրականացուցած է։ Ճի՞շդ է։ Ուրեմն նոյն այդ թալանչիական մշակոյթի, ասենք, կրողը, նոյն այդ թալանչիական գործունէութիւնը հիմա կը տարածէ Քանադայի շրջանը, եւ այնտեղը մենք ականատես եղանք վերջին ամիսներուն դժբախտաբար, թէ սահմանադրութեան տապալման շնորհիւ, ուրեմն, քանադահայեր, հաւատացեալ քանադահայերու տքնաջան աշխատանքը, ասենք, արդիւնքը, բարերար արդիւնքը եղող հայկական եկեղեցիի կալուածը բռնի սահմանադրութիւնը տապալելով վաճառեցին։ Ճի՞շդ է։ Ուրեմն նոյն այս տրամադրութենէն ելլելով, ըստ երեւոյթին այս մշակոյթը խորապէս արմատներ նետած է եւ անոր համար է, որ մենք պէտք է աչալուրջ ըլլանք եւ առանց որեւէ կասկածի համաձայն գտնուիլ վարչապետ Փաշինյանի այն առաջադրանքին, որ կը պահանջուի, որ քանի որ եկեղեցին առք ու վաճառքի մէջ է եւ բաւականին զարտուղի գործողութիւններու մէջ է, money laundering-ի վերաբերեալ լուրջ պնդումներ կան, այսինքն փողերի լուացման հետ։ Իսկ այս թալանչիական մշակոյթի եւ գողապետութեան, թալանչապետութեան, հայերէն լեզուն հարուստ է, թալանչապետութեան, գողապետութեան այս ընդհանուր գլանին մաս կազմող, անբաժան մասնիկ եղող Արա Աբրահամեանի հետ կապուած, շնորհալի երիտասարդ հետազօտող լրագրող Արամ Ավետիսյանը վերջերս կատարած է բաւականին հետաքրքրական, ասենք, բացահայտումը Արա Աբրահամեանի մասին։ Դիտենք միասին։ Մոսկվայում, այստեղ գիտեք, ինչ-որ հայերի միության ղեկավար կա, Արա Աբրահամյան, այդ հայտնի քութիկը, Կիրիենկոյի, որը որ պետքա գար Հայաստան, ինչ որ ուզում էր մեզ փրկեր, չէ, հայտարարություններ անում, որ մենք գնում ենք դեպի թուրքացման, ինքն էլ փրկիչն է, հայն է։ Այն որ հրապարակեցի, չէ, որ այդ փրկիչի հարցը պուտանկա է, դոշերը կադաստրով առաջ տարած։ Դե ամեն պերեուլեկում, ամեն բուլվարում ում հարցնում ես, այդ հարցի մասին չեմ ուզում ասեմ ինչ էր պատմում։ Տարիներ առաջ, Արտուր, մենք տեղեկություն ունենք, որ մեր հայ ժողովրդին շատ զավակների աշխատացրել են ու այդ պրոցեսը ոնց է եղել, այն գործատուն, այն ընկերությունը, որը որ այդ մարդկանց հայերին փողա գումարա պարտք եղել, պայմանավորել են, որ այդ գումարը փոխանցի։ Այդտեղ հայտնվել է Արա Աբրամյանը, ինքն է խառնվել, ասել է՝ ես այդ հարցը կլուծեմ որպես հայերի միության ղեկավար եւ 1.500.000 դոլար, ընդ որում ասեմ, 1 միլիոն դոլար պետք է ինքը փոխանցեր, իրան պետք է տային, բայց վերջում պարզվել է, որ իրան 1 միլիոն չեն տվել, այդտեղ էլ է փող աշխատել, 1.500.000 դոլար փող են իրան փոխանցել այդ ընկերությունից եւ այս մարդը անգամ այդ 500.000 դոլար օդից աշխատել է հերիք չի, այդ 1 միլիոնն էլ չի տվել։ Եվ ինչա պարզվում, որ այդ 1 միլիոն դոլարը ստիպված այդ մարդկանց վճարել է, հենց հիմա ես ներկայացնեմ, Շարլ Ազնավուրի ընկերը, որը որ Մոսկվայի բնակ գործարար է, ուղղակի ես նրա անունը չեմ ուզում տամ, բայց նկարը ցույց կտամ, որովհետև մենք նրա հետ պետք է հանդիպենք, հասկանանք, որովհետև այդ գումարը պետք է Արա Աբրամյանը վերադարձնի։ Ըստ երևույթին Արա Աբրամյանն ալ իր հերթին նույն այդ թալանչիական մշակույթին անբաժան մասնիկը լալով, նաև Քրեմլի կողմէ գործուղված էր 2015 թվին Ամերիկայի, ասենք, տարբեր քաղաքներ եւ հատկապես արևմտյան ափը, որպեսզի առաջադրե իր թեկնածությունը Հայաստանի Հանրապետության նախագահության։ Եւ ընդհանրապես, երբ KGB-էշնիկներ կը գործուղվին, իրենց անմիջապես կը դիմավորեն այլ KGB-էշնիկներ։ Երբ թալանչի KGB-էշնիկներ կը գործուղվին, որ անգլերեն լավ բառ մը կա, defraud the Armenian nation, այսինքն թալանի ենթարկելու համար հայ ժողովրդին, իրենց համար անմիջական գործակիցներ կը լինեն մեկ այլ KGB-ի գործակալներ։ Եւ ինչպես մենք ականատես եղանք քիչ առաջ Պարգեւ արքեպիսկոպոս Մարտիրոսյանի զարտուղի գործողություններուն, նույնպես եւ 2015 թվին, երբ Արա Աբրամյանը ժամանեց Լոս Անջելես, իրեն համար ամենամեծ պրոպագանդ կատարողը եղաւ եւս մեկ այլ KGB-էշնիկ, յանձինս Հայաստանեաց Առաքելական Եկեղեցւոյ Արեւմտյան Ամերիկայի թեմակալ առաջնորդ Հովնան Տերտերյանին։ Մենք այդ ժամանակը մանրամասն տեղեկագրություն պատրաստեցինք եւ այդ տեղեկագրության մեջը պնդեցինք, որ Հայաստանեաց Առաքելական Եկեղեցւոյ դարերու ընդմեջէն մեզի փոխանցուած սովորութիւնը եւ ժառանգականութիւնը բացարձակապէս կ'արգիլէ որեւէ հոգեւորականի, որ քաղաքական գործունէութիւն կատարէ եւ անշուշտ առաւել եւս բացարձակապէս կ'արգիլէ մեր եկեղեցւոյ հասկացողութիւնը եւ գործելաձեւը, որ որեւէ կրօնական, ըսենք, ղեկավար մը կամ առաջնորդ մը քաղաքականութեան մէջ միջամուխ չըլլայ։ Եւ անշուշտ նոյն այս գործունէութիւնը մեզի նաեւ կը յուշէ այն փաստը, որ ինչպէս թալանչիները թալանչիներու հետ միասին նոյն ակումբին մաս կը կազմեն։ Մենք ականատես եղանք նաեւ, թէ ինչպէս նոյն Արա Աբրամեանի լուսանկարին նաեւ մեր մօտ կայ մէկ այլ լուսանկար մը, որտեղ մենք կը տեսնենք մէկ այլ թալանչի նախագահ Սերժ Սարգսյանի կողմէ մեդալի փոխանցումը, պատուոյ մեդալի փոխանցումը Հովնան Տերտերյանին եւ բազմաթիւ հայորդիներ այն ժամանակը եւ մինչեւ այսօր արդարացի կերպով հարց կու տան, արդեօք ինչ տիպի ծառայութիւններ իրականացնելուն համար այդ մեդալը ստացաւ։ Այս ընդհանուր մթնոլորտը բնութագրող կարճ տեսանյութ մը վարչապետ Փաշինյանի դիպուկ ելույթէն։ Կա ընկալում եւ եղել է ընկալում, որ Հայաստանեայց առաքելական Սուրբ Եկեղեցին իր աշխարհասփյուռ թեմերով ներկայացնում է կամ, այսպես ասած, առաջ է մղում Հայաստանի եւ հայ ժողովրդի շահերը ամբողջ աշխարհում։ Եւ այսպես խոսվում է նաեւ, խոսվել է Սփյուռքի մի շարք կառույցների մասին։ Եւ սա նորմալ տրամաբանություն է եւ այս տրամաբանությունը ես ընդունում եմ, բայց մենք ուշադիր պետք է լինենք, որ հանկարծ հակառակը չլինի եւ վախենամ, որ առնվազն մի շարք հայտնի դեպքերում ուղիղ հակառակն է, ոչ թե Հայաստանի Հանրապետության շահերն են առաջ մղվում այլ երկրներում, այլ այլ երկրների շահերն են առաջ մղվում Հայաստանի Հանրապետությունում եւ ընդդեմ Հայաստանի Հանրապետության ինքնիշխանության, անկախության եւ պետականության։ Եւ սա մի նրբություն է, որի վրա մենք պետք է շատ ուշադիր լինենք, շատ ուշադիր լինենք։ Այո, եկեղեցին անջատ է պետությունից, բայց եկեղեցին դուրս չէ պետությունից եւ եկեղեցին բոլոր իմաստներով պետք է գործի պետության մեջ եւ հետեւաբար պետության սահմանած կանոններով։ Ընդ որում, այս մեր խոսույթի հակասահմանադրականության մասին պնդումները անհեթեթ են, որովհետեւ գործող սահմանադրության մեջ էլ գրված է, որ պետության եւ Հայաստանեայց առաքելական եկեղեցու հարաբերությունները կարող են սահմանվել օրենքով։ Այո, օրենքով կարող է սահմանվել։ Իսկ ո՞վ է ասել, որ օրենքով չի կարող սահմանվել այդ թվում հոգևոր ծառայողների սոցիալական համակարգերին ներգրվելու եւ ներգրավելու համակարգը։ Իմիջիայլոց Հայաստանի Հանրապետությունում գործում է համընդհանուր հայտարարագրման համակարգ, եւ այս համակարգից չեն կարող դուրս լինել հոգևոր ծառայողները։ Մենք վաղուցվանից ենք խոսել, որ Հայաստանեայց առաքելական եկեղեցին որոշակի առևտրային գործունեության եւ Հայաստանի Հանրապետության օրենսդրությամբ սահմանված դեպքերում պետք է նաեւ հարկեր վճարի, ընդ որում մենք ասում ենք, այս գլխից մենք պարտավորվում ենք եւ ասում ենք, որ այդ վճարված, հավաքագրված հարկերը 100%-ով, 100%-ով անվերապահորեն կվերադարձնենք Հայաստանեայց առաքելական Սուրբ Եկեղեցուն, բայց եւ դեռ մի բան էլ ավելին, ըստ անհրաժեշտության նաև լրացուցիչ ֆինանսավորում կապահովենք, այդ թվում սոցիալական երաշխիքների ձևով եւ այդպես շարունակ։ Իսկ ինչու նրանք չեն համաձայնվում։ Ինչու է արդեն 8 տարի Կտրիչ Ներսիսյանի համար այս օրակարգը ինչու է անընդունելի։ Մի պարզ պատճառով, որովհետև նրանք ուզում են գործել ստվերում, չլինել հաշվետվողական եկեղեցու առաջ, որն է ժողովուրդը։ Պարոն Չապարյան, շատ հստակ է, բոլորս իրազեկ եղանք այդ հայտարարություններուն։ Այդ հայտարարությունները այսօր ճիշտ է, վարչապետը կարտացոլացնէ իր մտազբաղումները, իր մտահոգությունները, բայց այս կացութիւնը նորութիւն չէ։ Հայ եկեղեցին պէտք ունի հաշուետուութեան եւ թափանցիկութեան։ Սիրելի հայրեր, եկեղեցին եթէ այս օրերուն հասաւ, որովհետեւ դուք կը կարծէք, որ եկեղեցին ձեր հօրը կրպակն է եւ կրնաք կողոպտել եկեղեցին։ Չմոռնաք, որ դուք ոչ թէ գումարները կը կողոպտէք, այլ կը կողոպտէք մեր ժողովուրդի հոգեւոր խոր զգացումները։ Դուք կապականէք եկեղեցւոյ ապագան։ Հետեւաբար, շեշտը կրկնակի պիտի ըլլայ բոլորիդ մօտ, առանց բացառութեան, որ այսօր եկեղեցին պարտաւոր է ըլլայ հաշուետու եւ թափանցիկ։ Չմոռնաք, որ այդ բոլորը եկեղեցւոյ կառոյցները, եկեղեցւոյ տնտեսական բոլոր իրավիճակը կը պարտի ձեզի, աղքատէն մինչեւ ամենահարուստը։ Հետեւաբար, բոլոր այդ գումարները, որ դուք կը վճարէք, նաեւ իրաւունք ունիք պահանջելու, թէ այդ գումարները ուր կ'երթան, արդեօք արդար նպատակներու կը ծառայեն, թէ կը ծառայեն կարգ մը հոգեւորականներու հարուստ եւ ցոփ կեանքին յառաջացման։ Ժամանակն է, սիրելիներ, ոտքի կանգնենք եւ պահանջենք մեր արդար իրաւունքը։ Չմոռնաք, միշտ պիտի կրկնենք եւ պիտի կրկնենք. եկեղեցին դուք էք եւ իրաւունք ունիք պահանջելու ձեր արդար իրաւունքը, որպէսզի փրկենք եկեղեցին եւ եկեղեցին անգամ եւս մտնէ իր աւանդական հունի մէջ ծառայելու ժողովուրդին եւ Աստուծոյ։ Հունիսի 7-ի համապետական ընտրություններում մեր ժողովուրդը պատմական առիթը ունի վերջ տալու քրեօլիգարխիկ մշակույթին, վերջ տալու Կրեմլի օրակարգին, որ Հայաստանը վերածելու ռուսական ծայրամասի, այսինքն գուբերնիայի, վերջ տալու գողապետական այդ հին ռեժիմականներու ռևանշիստական արշավին, վերջ տալու սահմանադրության տապալում փորձող լայնածավալ ընտրակաշառքի միջոցով այն ժխտական ուժերուն, մերցևիսներուն, ուժեղ Հայաստան այսպես կոչվածներուն եւ վերջնականապես ավլելու եւ մայր հողը եւ իր ջուրը զուլալ դարձնելու համար։